Jest z nami Kieron, richtig śląski artysta, który rapuje po śląsku. Ze mną ekspert od tych spraw, Kamil Nowak z kanału Widzę to tak. Wiesz, to jo jest Kalu stąd. Witam Was Rostomili z Królewskiej Huty. Są na ulicy Wolności. A to jest pierwszy taki regularny tajlik, który nagrywam po śmierci Marka Plury, senatora, posła, europosła. Chcę go uczcić w tym tajliku. Chcę też pozdrowić familię Karla, który pochodzi z Królewskiej Huty, jego baba, wszystkich pozdrowią Was pięknie. Tu mamy taki Brinkman Gerarda Cieślika, no ale o Cieśliku pogadamy se za tydzień przy Bismarck. Königshütte. Od 1922 Królewsko Huta. W 1934 roku po dokuplowaniu Hajduków i Chorzowa do Królewskiej Huty polski rozkierunek z kuli propagandy pomienił miano miasta na Chorzów, biorąc go od wsi Chorzów, dzisiaj Stary Chorzów. Dzisiejszy Chorzów jest miastem na prawach krysu, w którym kwateruje ponad 105 tysięcy personów. Dzisiaj sztattajlami Chorzowa są Chorzów Maciejkowice, Chorzów Stary, Chorzów Knioki, Chorzów Śródmieście, Chorzów Klimzowiec i Chorzów Batory. Jednakoż dzisiaj zajmiemy się ino dawnym obszarem Królewskiej Huty, czyli dzisiejszym Śródmieściem i Kniokami. Do Königshütte przynależał też Klimzowiec. Place nieskorniejszego miasta zaczęły urbanizować się pod koniec XVIII stulecia. Prawa miejskie Königshütte nadano w 1868 roku. Miasto rozwijało się kole huty. W Abstimmung ze 20 marca 1921 roku większość, to je 75% pomieszkańców Königshütte, welowało za Niemcami. Miejscowość graniczy z Katowicami. Werci się też tutaj wspomnieć, że w 1902 roku w Königshütte narodził się Kurt Alder, który w 1950 roku dostał Nobla ze chemii. Umrzył w Köln w 1958 roku. Sobie na ringu. Niestety w 70 latach został fest oszpecony. Wybudowano ta estakada. Pora lat do zadku odnowiono ten ring, no ale on już nigdy bez ta estakada nie odzyskał swego blasku. A tutaj na drugiej zajcie mamy Rathaus z 1876 roku, wybudowany w stylu historycznym, przebudowany w 1929 roku. Za mną neogotycka poczta z 1892 roku, przebudowana w 1911 roku. Richtig piękny budynek. No kaj, jeszcze są neogotyckie poczty i ten turn taki, cegła, wszystko richtig piękne, świadczyło dawnej świetności tego miasta. Przy ulicy Wolności znajduje się neoromański rzymskokatolicki kościół świętej Jadwigi z 1874 roku, rozbudowany w 1908. Ino tukej chce żyć, ino tukej chce być, kaj skażony tlen, kaj kręci się szyb. Jest z nami Kieron, richtig śląski artysta, który rapuje po śląsku, a mieszka w Królewskiej Hucie, bez to mamy przyleżitość się trafić. Rzeknij, jak to jest, żeś zaczął rapować po śląsku? Cześć, witam wszystkich. Dzięki, że mnie zaprosił dzisiaj do tego programu. Bardzo mi miło. No, jak to było? No, ogólnie cała moja twórczość to polega na tym, że opiero się o przeżycia jakieś tam moje, o tym, co ja przeżyłem, co przeżywają ludzie bliscy czy znajomi. No i ten śląsk, no. Śląsk zawsze, że miał w sercu i chciałem jakby też pokazać może to, co tutaj się dzieje, no, nasza kultura, nasz język. Pokazać to, co nam w sercu grob. Genau, a czemu niektóre utwory są po śląsku, a niektóre po polsku? No to jest taki zabieg trochę polegający na tym, żeby też nie zamykać się tutaj na nasz region i też Polacy też mają Ja, genau. że tak powiem. Co by wszyscy rozumieli. Ja, genau, bo też
dużo ludzi nie zna naszego języka i chciał, że chcesz wyjść do szerszego grona. Ja. Czasami się zdarza, że Jak najbardziej. ktoś posłuchał tych piosenek po polsku, potem trafi na to, co są po Genau, śląsku genau. i go do to jest richtig fajne, także Ja, Tak to wygląda. ostatnio powstał utwór Vanita, który osiągnął spektakularny sukces we śląskich środowiskach. Jak to się stało, żeś w ogóle wpadł na taką ideę nagrania tego, ten tekst, richtig fajnisty, prawdziwy i czemu ten utwór odniósł taki sukces, nie? Że teledysk do niego powstał. Jeszcze rzeknij, jak to, jakieś kulisy tego teledysku, bo to też fajnista nie sprawa. wiem, z czy Łukaszem aż taki fest sukces, ale bardzo miły feedback i bardzo miły odzew, szczególnie tutaj właśnie w naszych środowiskach, tak jak się powiedział, jak to się stało. No ja chciałem zrobić taki numer, który będzie taką pigułką historyczną naszej Giesisty, ale żeby on był też właśnie poparty faktami, żeby ludzie mogli namacalnie się obejrzeć, z czego to wszystko wynikało, z czego wynikają te nasze jakby rzeczy, które chcemy, o które walczymy. No i też, żeby ludzie się mogli z tym utożsamić, bo to są też moje odczucia, że żyję tutaj jako Ślązok w kraju, który nie uznaje mnie jako, nie uznaje mojej narodowości, nie uznaje mojego języka. Całkiem czas się tutaj robi wszystko przeciwko nam. Także to jest tak, że tam rapowo to jest taki mały manifest, ale chciałbym zrobić coś takiego, żeby ludzie wiedzieli, z czego to wynikło. I też, jak to zrobił po polsku, to też był zabieg taki specjalny, żeby to poszukać dalej, żeby też ludzie wiedzieli, o co nam łazi, a nie, że coś tam się w naszym języku godomy i tak richtig to by zaś nie wyszło tutaj z tego kręgu, ale żeby też wiedzieli inni, o co nam łazi. No i takie coś, jak nam pisał, no dodał do tego wypowiedź Łukasza, którą myślę, że była fenomenalna i pora minut udowodni wszystkim, jako richtig jest prawda. Że śląsko-gotka istnieje. No i tak by się zgadali, chcieliśmy nakręcić do tego klip, żeby to też miało jakieś tam dalsze zasięgi, żeby to też właśnie wszystko pokazać fajnie na tym. No i trochę był problem z tym właśnie, bo szukał, że ktoś, kto by mógł to zrobić w taki sposób, żeby to ukazać tak tych po naszemu, żeby to poczuł. No a jakoś tak się właśnie wydarzyło, że Szymon właśnie i Kuba się w to wkręcili tam i wiedzieli, że dają radę to pokazać, także no tak my to ugryźli i myślę, że wyszło nie najgorzej. Fajniście. No pięknie dziękuję też w swoim imieniu i w imieniu wszystkich śląskich środowisk, żeś takie coś nagrał. Mam nadzieję, że jeszcze nie roz taki mocny utwór będzie. A tak na koniec jeszcze rzeknij twój plac, który najbardziej może rod w całkiem dzisiejszym Chorzowie, egal jako Tajla, a potem jeszcze na całkiem śląskim. Ja też jeszcze docipałem do tego poprzedniego pytania właśnie, że fest to jest miłe, bo jak właśnie tutaj prawdziwy Hany, taki jak ty Godomi, że to mu gro i to... No wiesz, to i jest on nie tylko słuchał to. na co dzień rapu, no ale ten utwór mogę słuchać. Fajnie, to jest bardzo miłe i właśnie o to mi łaziło, żeby ludzie się mogli z tym utożsamić, a szczególnie tacy ludzie, którzy mają śląsk tego tutaj, to jest najfajniejsze w tym wszystkim, to jest dla mnie największa nagroda tak naprawdę. No a jak łazi o ten plac, który mi jest tutaj najbliższy, no to już to powiem chyba tak, że to są okolice Amelonga, tam Beskidzko, Warecko, bo tam moja mój upa mieszkał kupa czasu, że tam spędził. Ale ja ogólnie jest taki trochę sentymentalny człowiek i się przywiązuje do miejsc. Także jak łazi o tutaj Königswicke Chorzów, to na pewno też Chorzów Batory, bo tam do Szule łaził. Do futbal w ruchu, także pewnie No, też będziemy tam na przyszły tydzień, ja. tam będziemy go Oglądać jak Świcka Ja. leciała na dół. No to myślę, że to są takie, Ja. takie te tutaj miejsca. No i wiadomo, teraz mieszkam tutaj w centrum, także i tu, nie? A Całki Śląsk? A Całki Śląsk, no to na pewno Burda Śląska Orzegów, bo tam się wychował, tam 19 lat mieszkał. Tam, że już był, że tam kręcił, No, możesz to my się huknąć. chyba nie znali jeszcze wtedy, ale to są moje tereny, moje okolice. No, chyba tyle. Dobra. A jak właśnie no, też ja ogólnie jest taki trochę obywatel Śląska, bo ja mieszkam i na Lipinach, Ja. i w Rudzie, i w Chorzowie, także... Na takich rychtych śląskich placach żeśmy. Ja, genau, takie familoki i takie Kierom trochę pięknie ci dziękuję, mam, tereny zakazane, że tak powiem, także mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będziemy mieli przyleżitość się trafić przed kamerą. też mam taką nadzieję. Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz, piąteczka. Znajdujemy się przy Denkmalu Friedricha Wilhelma von Redena, który przybył tutaj ze Saksonii, ze Dolnej Saksonii na Górny Śląsk, fest zasłużony dla industrii Górnego Śląska. Denkmal powstał w 1853 roku na wierchu Redena. Tamkaj dzisiaj znajduje się
kościół drzewiany, tam jeszcze bydymy. Potem w 1939 roku zniszczony, w 40 odbudowany, w 45 zaś zbulony, no i dopiero zrekonstruowany od Augusta Dyrdy w 2002 roku, no i tutaj stoi do dzisiaj i fest dobrze, bo takie persony fest się zasłużyły dla Górnego Śląska. Jeżek na wierchu Redena, a za mną kościół świętego Wawrzyńca, który został tutaj zainstalowany w latach 1935-1938. Kajstał pierwotnie, no, we Knurowie powstał tam w 1599 roku. To czysty zabieg, takie przenoszenie kościołów drzewianych nieraz, że wam o tym godał. Do 1968 roku był to kościół filialny parafii świętego Antoniego z Padwy we Królewskiej Hucie, kościoła ze 1934 roku. A dzisiaj i osobną parafią i ma pod sobą kościół w skansenie świętego Józefa, który jest filią tej parafii. W skansenie w Parku Śląskim. No tam jeszcze za 2 tajliki będę miał o tym gadać. Ten kościół świętego Józefa został przeniesiony ze Nieboczów. O Nieboczowa, że godał i o tym kościele też, że tam kiedyś godał, kuknijcie się do tego tajlika. Za mną hala targowo z 1905 roku. Pierwotnie neogotycko. Niestety w 1967 roku za czasów polskiego komunistycznego rozkierunka fest zeszpecono i pozbawiono neogotyckiego charakteru. No to ino chyba barbarzyńcy poradzą ekstra coś przebudować, żeby zatraciło ten piękny neogotycki charakter. W latach 70. do 90. palarnia kawy i paczkarnia tyju posty. Z tego co wiem, to dzisiaj na sprzedaż nikt tego nie chce kupić. W 1905 roku na Górnym Śląsku to był bodaj największy tego typu budynek, no i chyba nawet pierwszy. Znajdujemy się na Kirchhofie ewangelickim w Königshütte. Ewangeliki w Königshütte pierwsze nabożeństwa odprawiali już w 1801 roku. Tam za mną był budynek hutniczy właśnie w Königshütte, we Królewskiej Hucie, tamtej hucie, od której miasto wzięło miano. No ale jeszcze tam bydym dzisiaj. W 1804 roku przeniesiono nabożeństwa do Szule i tam bez 40 lat trafiały się ewangeliki. W 1825 roku poświęcono ten Kirchhof, który tutaj mamy. Wiele zacnych denkmalów tutaj mamy. No, wszystkich wam nie pokorza, niektóre odrestaurowane, niektóre zaniedbane. No i wśród był to Kirchhof międzykonfesyjny, katolicki i ewangelicki, poświęcony od faroża katolickiego i ewangelickiego ze Tarnowskich Gór. W 1844 roku wybudowano na tym Kirchhofie kościół, który jest za mną. Kościół miana Elżbiety. Czemu takie miano? Elizabeth Wittelsbach, królowo prusko, princesa bajersko. Czemu ona? No bo król pruski dał geld na ten kościół i dał też miano, mógł dać miano z kulitego swojej baby. Dzisiaj ewangelików jest już mało w Königshütte, bez to jest to kościół filialny i kaplica na Kirchhofie. Filialny kościół Martina Lutra w centrum. Za mną drugi kościół ewangelicki w Königshütte, który powstał w 1889 roku. Jeden z największych na Górnym Śląsku, neogotycki, miana Martina Lutra. Poradzi pomieścić 1300 personów. Są my przy najstarszym rzymskokatolickim kościele
w Królewskiej Hucie. No i starszy kościół to jest ten wanilicki, który my widzieli, a katolicki to jest ten. Powstał w latach 1852-1859. W 1959 wybudowano ten turm. On był wielokrotnie rozbudowywany. Ostatnio przebudowa zakończyła się w 1895 roku. O pierwotny kościół to ino gówno nawa. Co o stylu eklektycznym. Styl neogotycki z elementami neoromańskimi. I tak pięknie dzisiaj zdobi Królewską Huta ten kościół Świętej Barburki z Piaskowca. Dotarliśmy do Pnioków, Teile Königshütte. Kto tu mieszka w tych Pniokach? Eugen z Pnioków, Eugen Kosmala, zasłużony dla śląskiej gotki. Po mojej prawej zajdzie mamy szkoła zabytkowa. Za mną kościół Świętego Józefa z 1907 roku, wybudowany w stylu neoromańskim. W 1791 roku z inicjatywy Redena powstała tutaj grupa Prinz Karl von Hessen, tak się mianowała. W 1800 roku zmieniono miano grupy na Königsgruppe na cześć króla pruskiego Friedricha Wilhelma II. W 1937 roku grupa potajlowano na grupa prezydent Mościcki i Barbara Wyzwolenie. Dzisiaj już nie istnieje. Teraz ze Pnioków jadymy dalej. Są my na placu Królewskiej Huty, plac fest wożny do dzisiejszego miasta Chorzów, bo od tego placu wszystko się napoczęło w 1802 roku. Same miasto wzięło miano od Królewskiej Huty. Gdyby nie było tego, nie byłoby miasta. A ze mną ekspert od tych spraw, Kamil Nowak z kanału Widzę to tak. Bardzo mi miło. Rozwiniemy temat, a Kamil jeszcze najprzód rzeknij, co robisz Śląska, było o Twoim kanale, widzę to tak i prosimy też wszystkich, co by tam kuknęli, bo richtig się werci. No to dzięki za te wprowadzenie w ogóle. Nie wiem, będzie trochę po polsku, trochę po śląsku, zależy jak będzie mi wygodniej. Bo tak jest też u mnie na kanale, na Widzę to tak. Tam jest głównie treść po polsku, ale na śląsku oczywiście nagrywana. Historia Górnego Śląska, ciekawe miejsca, fajne. No kaśmy się tam pokrywamy z Sebastianem. Content podobny, i że Ty gadasz po polsku, ja po śląsku, Ty robisz zazwyczaj troszkę krótsze filmy i nie ma takich kontrowersji. No nie ma takich kontrowersji. No to powiedzmy, że te moje filmy mają zaszczepić tak w ludziach to, że zachęcić ich, żeby wyszli z domu, żeby pooglądali jak to jest na Górnym Śląsku, bo może nawet mieszkają obok czegoś fajnego, a ani o tym nie wiedzą. No a potem jak już wejdą w te to mogą się jeszcze pooglądać u Sebastiana, poznać jeszcze tam richtig, prawdziwą historię. Ja mogę, wiesz, znerwować tam ludzi, Ty raczej nie nerwujesz. A Jogi głaską i mówię, że halo mi i kładą, fajni żeście są, ale wyleźcie z doma, idźcie się pozwiedzać, bo richtig jest co. Dobre, Kamilu, rzeknij, co my tu mamy, bo ja nie wiem, a Ty rozwiniesz ten temat. Oczywiście, tak jak żeś już powiedział, jesteśmy na takim dużym terenie Huty Kościuszko. To, co zostało teraz, to jest już niewielki wycinek, ale tutaj jest wciąż działający zakład, to jest prywatna firma Minec, to jest kuźnia, co chwilę słychać, a jest sobota, słychać jak tam jeszcze młoty pracują. To jest ta esencja właśnie Huty. Natomiast my już jesteśmy w tej czystej części, że tak powiem, na terenie muzeum. No i otoczeni jesteśmy różnymi takimi fajnymi obiektami, jak na przykład, co prawda za płotem. Pójdźmy troszkę dalej, bo tutaj nie widać. To jest taki budynek, który na pokaz został zbudowany na targi wschodnio-niemieckie w Poznaniu w 1912 roku, jeśli się nie mylę. Oni go tam poskładali, pokazali jak fajnie robią w Królewskiej Hucie w Königshütte. Później to zebrali, przywieźli sam. No i co, trzeba to było na co zbudować. No to zbudowali
sam i tak stoi. Te zielone nawiązują właśnie do huty, nie? Tak to zawsze było. Tak samo jak okiennice zielone, a czerwone na grupach, nie? O to chodzi. Jakieś fajne właśnie są takie betonowe łony, nie wiem jak to nazwać. Tak, konstrukcja do chłodni, to jest prawdopodobnie pozostałość właśnie po chłodni. Tych elementów tutaj po hucie jest jeszcze dużo, bo są i lofty, kościuszko, tam już teraz można kawy się napić, można przyjść do jakiegoś zakładu, do jakiejś usługi tam są, więc naprawdę ten teren zaczyna odżywać. Kamil, a co tutaj mamy? No tu jest spektakularny budynek, nigdy niedokończony, to jest stalownia z czasów wojennych. Niemcy zaczęli ją budować, no bo były tutaj plany inwestycyjne, natomiast, żeby rozbudować ten zakład, natomiast no, przez koleje losu wojenne i ofensywę Armii Czerwonej to się nie udało, no i to tak zostało i przez cały czas PRL-u tak to chyba było, no bo tak mi się wydaje, że tak jak to zostawili, tak to cały czas jest, niedokończone. Jedni powiedzą, że straszy, a drudzy powiedzą, że ciekawa. Nie, to ciekawe, to konstrukcja. piękne. Tu mamy właściwy budynek muzeum, ja? A co tu kiedyś się znajdowało? To jest budynek oczywiście rozbudowany, ale elektrownia, dawna elektrownia huty Kościuszko, huty królewskiej. No, To jest Nowotajla, ja? To jest Nowotajla, to jest dobudowane specjalnie tak, żeby pokazać, to jest takie nawiązanie, że to ma takie imitować stare budownictwo, trochę rdzy i tak dalej. Ale główne budynki to są te stare z elektrowni, która tutaj napędzała tą hutę i miała na tyle tego prądu, że jeszcze oddawała na miasto troszeczkę. To była taka potęga. Tutaj jeszcze widać ten działającą drugą jakby odnogę huty, czyli to co zostało, czyli hutę Kościuszko. Ta huta należy, ten oddział należy do ArcelorMittal, czyli tego największego konglomeratu, takiego, czy największej spółki hutniczej chyba na świecie, a przynajmniej w czołówce. I To chyba koreańskie, nie? to jest indyjskie, to są Hindusi. Założycielem jest Hindus, to jest kapitał indyjski i zresztą ArcelorMittal ma tu dużo w okolicy, bo i huta Florian w jakiejś tam części, no i w Dąbrowie Górniczej, huta Katowice, więc ma te zakłady rozlokowane tutaj. No i to zostało, to jeszcze działa. W jakim stopniu to aż tak się nie znam, natomiast to działa Minec, więc nie dość, że jesteśmy tutaj w miejscu muzealnym, ale to musimy się dopasować jakby w te działające zakłady, to znaczy tą rurą coś tam biegnie, nie wiem co, ale coś nią biegnie. Tu są gdzieś kable, to jest wszystko połączone. My jesteśmy jakby w żywym organizmie tą tkanką taką muzealną. I to jest duża wartość tego muzeum, że to nie jest jakaś tam na odludziu i już nikt nie pamięta, co się tam sam działo. Jak się sam staniesz, to zobaczysz, jak tam coś wożą, jak hutnicy chodzą. Po drugiej stronie, żeście słyszeli, jak tam huczy, dudni, no to jest cały czas działający organizm. No i proszę sobie do nich dołączyć. Jeśli ktoś chce robić na hucie, na takim historycznym placu, no to jak najbardziej można. Ciężko robota to jest. No ja. Submarine w muzeum w przeciągu miesiąca można powiedzieć, że 3 filmy tu już powstały takie na YouTube, bo ty żeś był 3 tygodnie temu ja i tu razem z Niklausem żeście kręcili, czyli jak ktoś chce zobaczyć relację o Niklausa, no to ta na Niklaus Pieron na YouTube, jak ktoś chce zobaczyć relację o Kamila, no to na Widzę to tak. No i teraz porównacie zaś coś inkszego, ze inkszej perspektywy. Każdy jakoś inaczej tam patrzy. Ja. Dobre, no to Krućnos. Weszliśmy do Muzeum Hutnictwa, oczywiście to jest Królestwo Żelaza i tak się nazywa też ta główna wystawa, gdzie możemy w sumie od razu przejść. Oczywiście tutaj się najpierw przechodzi przez jedną salę, zapoznaje się z historią hutnictwa, Chorzowa i tak dalej. Jest też sala kinowa, pewnie tam wszędzie zajrzymy, ale to może wejdźmy po prostu tutaj do środka, bo to naprawdę robi wrażenie. Cała wystawa jest bardzo multimedialna, bardzo taka no, po prostu do dotknięcia. Tutaj są takie akurat przykłady tego, żeby pokazać, że ta stal jest obecna i to nie jest historia, że huta się zakończyła działalność i tej stali już też nie będzie. Nie, ta stal jest obecna, bo na przykład jest w Burj Khalifa i tak dalej, i tak dalej. To są wszystkie możliwe przykłady. Ważnym też elementem jest tego, że zobaczcie sobie, tu możesz Sebastian zobaczyć, jak są takie ekrany, no i tu są byli pracownicy huty, można ich posłuchać i każdy mówi na inny temat.
No niestety nie mamy tyle czasu, żeby wszystko zobaczyć, bo to nie ma film ino o tej hucie, ino o całkiem mieście. Nie ma co zdradzać, nie? Niech tu ktoś przyjdzie Ja zachęcony jak najbardziej tym twoim zapraszam. filmem i zobaczy. Dobra, i teraz mamy chyba tu coś najważniejszego. Nie wiem, czy to z tej strony pokazać, ja? Może być, może być. Po kolei Po są... sprawie. Po kolei są te dwa młoty. Ten jest troszeczkę mniejszy, ten drugi oczywiście wielki. Młoty Brinkmana, młoty, tam jest jeszcze napisane dokładnie, każdy jest opisany, ale tam tutaj są młoty Brinkmana i innego typu, z innych fabryk z dawnych czasów. To jest najważniejsze pod tym kątem, że jak powstała decyzja o tym, bo to jest elektrownia, tutaj nie było takich maszyn początkowo, ale jak powstała decyzja o tym, że tu będzie takie muzeum hutnictwa, no to postawiono ten młot, który uratowano bodajże z huty Zygmunt, ale tu nie jestem pewien. I tu jeszcze nic nie było, ale już ten młot był. I tak świadczył o tym, co tutaj się działo i co tutaj się będzie działo. To główny jest element. Jak widzicie te niebieskie rury, no to tutaj jest para wodna. No i po to, żeby uruchomić te młoty. Zresztą widać, że są takie, to się wydaje gumowe, nie wiem czy to jest gumowe, ale są takie jakby zabezpieczenia, takie ringi, to się jakoś inaczej nazywa, ale takie zabezpieczenia, żeby to tam nie waliło. One są, jak są święta, to są uruchamiane. To pomyślcie sobie taki młot, słyszeliście tam na zewnątrz, jak to huknęło, to jak to musi huczeć, nie? Byliśmy dzisiaj przy Dynkmalu Redena, no ale tu mamy taką ciekawą przyleżitość, to jest głowa Redena. To jest głowa z tego oryginału, no bo wiadomo, to co żeście pokazywali na rynku w Chorzowie prawie, że, no to jest już rekonstrukcja. Ja. Natomiast to jest ten oryginalny, przedwojenny pomnik. Ta głowa się jakimś cudem zachowała, przetrwała w ogóle całe lata PRL-u. Po pierwsze oczywiście wojnę, najazd z Sowietów, PRL. No i teraz jak jest to muzeum, to została pokazana, zaprezentowana. No historia jest niesamowita. Ja. Pomnik zburzono, a ta głowa została. Tutaj jak na każdym werku mamy szpindy, a co w tych szpindach? Jest Arbeitanzug. Ale nie ino. Są jeszcze holcoki. Holcoki idzie wyciągnąć? Ja, idzie wyciągnąć. Nie wiem, fajne, modne, to każdy musi stąd powiedzieć. Drzewo. Ale z drzewa i to jest ważne, bo to oczywiście jest po to pewnie większość osób wie, ale może dla kogoś to będzie nowość. Drewno jednak izoluje to ciepło, nie? Jak macie gumę czy coś, no już nie mówiąc o jakichś tam kapach stalowych, chociaż może gdzieś tam w niektórych butach były, ale jednak to wszystko przewodzi ciepło, więc podgrzewa wam te nogi, no nie jest to zdrowe. To ja nie wiedział, że w takim czymś się łaziło na hucie. A mój upa też był na hucie, na Beldonie. To na Zicher też w czymś takim jeździł. Pewnie nie wszyscy, no bo tylko jak coś... Może idzie na zdjęciach zobaczyć, czy takie mają holcoki. No nie. No nie, nie? Tutaj nie mają. Mają zwykłe szczywiki. No. Bo może jakieś określone profesje i określone stanowiska miały. Roztomili kończymy dzisiaj. Dziękuję. Za tydzień Hajduki, czyli Bismarck Hütte, a za 2 tygodnie Chorzów. Dziękuję również za możliwość. Fajnie, że my się trafili na kanale Sebastiana. Dzięki Ci bardzo za Ja też je robię. to zaproszenie, że się mógł poczuć jak jakiś oprowadzacz, nie wiem jak to powiedzieć, jakiś prowadzący przewodnik. To bardzo mi było miło, że jest Rzekrot. I zajrzyjcie do Kamila na Widzę to tak, bo tam naprawdę fajniste kąski, a Kamil Dali będzie produkował fajniste filmy o Śląsku i nie ino o Śląsku, bo tam ostatnio ukazał się materiał o Żydach, o Lelowie. Naprawdę fest fajnisto rzecz. No jak już tak Sebastian padł, że Jobyda prowadził to Dali, no to chyba nie mam większego wyjścia, jak muszę Dali te filmy robić, także skorzystam, zapraszam na Widzę to tak, tam również troszeczkę Górnego Śląska zobaczycie. Myślę, że tak jak u Sebastiana, tak i u mnie, u Niklausa, u innych twórców, Ja. warto wspierać śląskich twórców, wszystkich, każdy ma inny styl, ale wszyscy robimy coś fajnego. Genau. Dla Śląska. I Kamil był pierwszy niż Lio i oglądał poeta Iliki, pierwszy niż Lio założył
kanał. Ale jak żeś sztartnął do góry, bo żeś mnie przegonił już tego. No, bo ja regularny, a ty żeś miał pauza. To jest, Ja co tydzień robię. no nie można być lebrem, trzeba się wziąć do roboty. Teraz już też Iza regularnie No, nagrywasz. Dobre. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się trafimy, może ja wystąpię u Ciebie Na pewno. w Kaźłaziskach. na pewno. Obejrzymy. Dziękuję za dzisiaj, chowcie się. To jest